Темӑна тӑснӑ май, иртнӗ шӑматкун шӗкӗр хуламӑрта черетлӗ йышлӑ зарядка иртрӗ. Ӑна республикӑри спорт федерацийӗсен хастарӗсем йӗркелесе пычӗҫ. Шупашкар хулинче пурӑнакансем тата унӑн хӑнисем кану кунне уямасӑр ирперех шӑмшака ҫемҫетме тухрӗҫ. Зарядка. Раз, раз, два, раз, раз, два, два, раз. Йышлӑ зарядка хулари тӗрлӗ вырӑнта пӗр вӑхӑтра вунӑ сехетре пуҫланчӗ. Унта пӗчӗккисенчен пуҫласа пенсионерсем таран, тӗрлӗ предприятире ӗҫлекенсемпе вӑтам тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Республика тӳремӗнче Чӑваш Енри министрсемпе хула администрацийӗн ертӳҫисем пуринпе пӗрле тӑрса хусканусем турӗҫ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ачасемпе пӗрле малти вырӑнсенче спортсменсем хыҫҫӑн хусканусем тӑвать. Вӑл ҫакӑн евӗр йышлӑ зарядкӑсем ҫирӗп йӑлана кӗнӗшӗн питӗ савӑнать. Ирхи зарядкӑна хальхинче Шупашкарти «Ястребы» баскетбол командинче вылякансем, кикбоксерсем тата илемлӗ кӗлеткеллӗ фитнес-аэробикин спортсменкисем ертсе пычӗҫ. Чӑваш Республикинчи кикбоксинг пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Алексей Соловьев кашни шӑматкун зарядкӑсем иртнишӗн питӗ хӗпӗртет. Спортсмен каланӑ тӑрӑх, кунта ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе тӗл пулаҫҫӗ, ырри ҫинчен калаҫса тавралӑха савӑнӑҫ ҫеҫ сараҫҫӗ. Малашне ҫакӑн евӗр зарядкӑсем кашни шӑматкун пулмалла. Ҫитес массӑллӑ мероприятисем хӑш лаптӑксенче иртмеллине хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Екатерина Абрамова, Николай Яковлев.